¿Escuchas eso, mi amor? Es el sonido de la mañana, un amanecer muy temprano y totalmente oscuro. Ese silencio profundo que suena bastante bien. Y en este momento me interesa que solamente haya un sonido. Y es el de tu corazón. Es el de tu voz a través de tus sentimientos más sinceros. Escucharte decir te amo, te quiero mucho, eres especial para mí. Es para mí quizá, lo siento, no es quizá, seguro que es mi canción favorita y me encanta saber que es contigo que con quien yo me siento totalmente libre, feliz, agradecido y hasta cierto punto inmerecedor de todo lo que tú has hecho para mí. Te agradezco porque cada vez que estoy a tu lado aprendo cosas nuevas, aprendo a amar y quiero decirte algo muy especial y es que desde la última vez, o más bien desde la primera vez que empezamos a hablar, nos empezamos a conocer, he notado un gran cambio en cómo decides amar, en cómo has crecido. Te admiro por la forma en la que te has transformado hasta lo que tú eres el día de hoy. Y seguramente falta un montón. Pero en serio que te digo, me he puesto a pensar en estos últimos días lo mucho que has cambiado para bien, lo expresiva que eres ahora con tus sentimientos de manera sincera. Te dije recientemente que agradecía tu atención, que ahora es mucho más especial, más frecuente. Y hay otra cosa, y es que sigues manteniendo ese cariño especial para mí, tanto mental como físico. Es una atención súper especial para mí. Y te digo, desde que te conocí hasta lo que significa hoy, hay un gran cambio y te lo digo, cielo, vas por un buen camino. Te felicito desde el sentido en que vas a lograr grandes cosas con eso. Pero te agradezco porque me has hecho partícipe de disfrutar de esos cambios. Te amo con todo mi corazón y quiero que así sea. En realidad, ¿sabes qué quiero? Que cada cosa que yo diga con amor, bueno, primeramente que sea por amor, pero que cada cosa que yo diga es porque realmente la he vivido y que yo haya podido tener esa experiencia maravillosa de decir, me siento amado, me sentí amado. Y efectivamente así fue. Y así es en este momento. Me siento feliz, me siento alegre, me siento motivado, me siento apoyado, me siento atendido. Quiero que todo lo que diga sea porque tú me lo has regalado y porque me has hecho saber que en realidad tienes una habilidad especial para amar. Y el día de hoy, cielo, el día de hoy, yo te amo muchísimo y quiero comprender el proceso de amarte verdaderamente. Te amo en serio y en serio te amo.